Właściwości botoxu Rejuvenator. Mocno nawilża, odżywia i wzmacnia włosy. Nie zmienia struktury włosów, dzięki temu jest idealny dla włosów kręconych. Eliminuje puszenie i wygładza włosy. I jedziemy pomalutku, od nasady po same końce. Robimy dosłownie 3-4 przeciągnięcia. Zobaczcie, że nie kładę tych włosów na skórze głowy, tylko robię to, można powiedzieć, trochę w powietrzu, żeby właśnie ta maska nie była za blisko skóry głowy.